Groceries. mudi, Bread. ruti, Milk. dudh, Eggs. ডিম, Cheese. ponir, Butter. makhon, Yogurt. দই, Chicken. murgi, Beef. gorur mangsho, Pork. শুয়োরের মাংস, Ground beef. স্থল গরুর মাংস, Fish. মাছ, Shrimp. চিংড়ি, Bacon. বেকন, Sausage. সসেজ, Ham. হ্যাম, Rice. চাল, Pasta. পাস্তা, Cereal. খাদ্যশস্য, Oatmeal. ওটমিল, Flour. ময়দা, Sugar. চিনি, Salt. লবণ, Vegetable oil. উদ্ভিজ্জ তেল, Coffee. কফি, Tea. চা, Juice. রস, Water. জল, Honey. মধু, Peanut butter. চীনাবাদাম মাখন।